Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·alde anga iako te·rik chips tarina am·enga, na·simang maikai taria niangbone ripengrang. Da·alde ia te·rikkon chingode songju te·rik ine mingamo, iako da·o bigilrate tarigenmo, niangbo. Da·alde ian bigilrate su·gale ra·ahamo. Indake rongtalahamo. Da·alde iako pleng pleng dake ratgnokmo. Dakemina ian ratmanahamo. Ge ba·reng ba·reng dake ratmanaha. Da·alde jo·ataignokmo. Jo·ataigenma iako gitchak sisi dake jo·gen aro kariko choskenmo. Iako gitchak sisi dake bera·genmo ripengrang. Da·ode ian ong·aiaha, gitchak sisi dake bera·aha, da·ode cha·aignokmo. Nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.